Byrjuðum þegar ég var smár, líttu okkur nú á. Nú er ég 3 metra há, líttu okkur nú á. Þú fórst beint í hæsta flokk. Svo lítu okkur nú. Þú verður að sýna þeim. Lítu okkur nú. Á, lítu okkur nú. Á, lítu okkur nú. Og við stefna í stærða slýst. Þú æfir skala fríhendis og gefur að segja.